No, proszę Państwa, godzina 4:15 nad ranem. Patrycja kroczy przede mną. Cóż przywiało nas na katowicki Bahnhof? A jedziemy z Patrycją. Patrycja, gdzie? Do Wiednia. Jedziemy, proszę Państwa, pierwszy raz w życiu do Austrii, do Wiednia. I znowu, tak jak po wycieczce w Czechach, można powiedzieć, jedziemy trochę do siebie. W końcu żeśmy byli 220 lat u Habsburgów. Wiedeń, stolica cesarstwa. Obejrzymy. Miało być 5 stopni, jest 1. Zimno, pada. Pogoda jest taka jak zawsze, jak ja do Warszawy przyjeżdżam. O, a tu wiedeński Bahnhof. Już na starcie bardzo ciekawy kontakt z kulturą miejscową. Za nami jakiś pan, rycząc jak bawu, rzucił zakupami, zdjął bluzkę i poszedł gdzieś z gołą klatą. A to chciałem mówić, że to takie zbudowane pewnie za komuny, a to patrz, 1927, 28. O, tego mi było potrzeba we Wiedniu. Artykuły ruskie i ormiańskie. No, ale tu już się tak robi schludniej. Jest pierwsza Tesla. A, i druga. No proszę. Są i cycate baby lwy. Patty na Belweder. Jakby go Rusy nie rozdupczyli, to tak by mógł wyglądać pałac w Świerklańcu. Albo lepiej. Mają ludzie zdrowie. A my się kierujemy tam. Gdzieś widać jakiś potężny, piękny kościół. Zresztą kościołów tu jest prawie jak w Bytomiu. Pogodowo-klimatycznie to rączki czerwoniutkie. Baterie w urządzeniach elektrycznych padają za moment. Proszę bardzo, Polska biało-czerwoni, Polska górą. Biało-czerwoni. A obok chyba nawet John Paul II. Niby Wiedeń, a jak Londyn. Bo tu już taka zabudowa kamieniczna poważna. Mówimy Polska, ale chyba jednak nie, bo na opak. Nie brakuje też monumentów Armii Czerwonej i to potężnych. Pomnik na pamiątkę żołnierzy Armii Sowieckiej, którzy na uwolnienie Austrii od faszyzmu polegli w kwietniu 1945 roku. Nie ma bidy. Na każdym kroku czuć pieniądz. Patty... Co? A je. No dobra, takich wielkich kościołów jak tutaj to u nas nie mamy. To jest, proszę Państwa, Karlskirche. A pod kościołem budynek z enigmatycznym opisem: rycerski zakon krzyżowców Czerwonej Gwiazdy. Brzmi bardzo poważnie. I tu już pod kościołem Karola jeden taki mniejszy jarmark, ale wszystko otwiera się dopiero o godzinie 12. No, budowle sakralne robią wrażenie, ale powiem Wam, znaleźć toaletę publiczną za darmo nie jest tak łatwo. Nawet żeby kartą zapłacić też nie dadzą. Tam niby znaczek WC, ale czynne dopiero od 12. Patty wyszukała owce. O, i kozę. Mają rozmach. Tu tak mówię do Patrycji, że klimacik taki, zwłaszcza w tej ulicy, trochę jak w Krakowie. Ale to jest, tak naprawdę to jest jak na opak. To znaczy w Krakowie jest jak tu, tylko w mniejszej skali.
Austriacki, proszę Państwa, McDonald's, niby jak polski, ale zamiast darmowej toalety do gości trzeba zapłacić, nawet jak się jest gościem, tylko że dostaje się bon o wartości pół eurasa. A tam chyba giełda, o ile się nie mylę. I tu mi się podobają takie te staromodne znaki o przystanku. Straßenbahnhaltestelle. No wszędzie, no bardzo ładnie. No tu, gdzie rzucić okiem, można znaleźć coś ładnego. Proszę, tu sobie można na Mozarta, Straussa, do Kursalonu zajść. Radfahrverbot, Campingsverbot, Ballspielenverbot, Sturmwarnung. To co tu można? Co tu można, jak tu nic nie można? No i tutaj zaś tak trochę krakowsko się zrobiło. Proszę bardzo. Widzicie, w Austrii, w Wiedniu nawet kaczki są jakieś takie bardziej wypasione. Kom, u nas od razu przypływają do ciebie, bo chcą, żeby im dać chleba, a tu? A tu sobie płynie jakaś taka wiedeńska bytomka. Wiedeńka. Może nie tak ładna, ale może być. Patrz. Co? O, pod prąd. Ty, a tu normalnie Staszic na górach. Kurde, patrzcie, we Wiedniu Staszica zgapili. Od Tarnowskich Gór. Co za ludzie. A tu sobie stoi pan feldmarszałek Radecki. Ten od tego, prawda? Pogoda niestety nie polepszyła się. Póki co w bucikach już chlupie, ale oto nasza baza. Hotel Odeon. No jak za te pieniądze, co kosztował, wygląda na prestiżową miejscówkę. Proszę bardzo, nawet nie trzeba człowieka. Jest kiosk, się przykłada, się włazi. Prestiżowe schody, ale my po pańsku. Do szole. Ale malusia. wąziutka winda. Badecimy bafru. Ale te kachle tu to jak w szpitalu. No. Ty jeszcze to... No. Ale schludnie. No jest czysto. Jest kandelabr, może być. To cud. Przestało padać. Kierujemy się na główny punkt wycieczki. Wiener Schnitzel. Takie ceny, proszę Państwa. Jesteśmy prosto po otwarciu. Wiener Schnitzel 15,90. Można wybrać świnia, kura. Nie no, świnia wiadomo. Ale z piw bezalkoholowych szału nie ma. Cenowo też. Siup. Meine Liebe, widzowie. No, powiem tak. Patrycja. Chyba pojemy. A po sznyclu łaziliśmy nad rzeką. Nocne życie wiedeńskie. Patrycja ze streamem. Idziemy na jarmarka. Obejrzymy jak ceny. Czy większe jak w Bytomiu. Miałem taki film o żabkach. To chyba Szpar jest takim odpowiednikiem żabki i Biedronki w jednym. Bo jest na każdym kroku. Würsteland. Kraina wusztów. I coś tu wali koniem. Trochę jak w Krakowie. Jakiś hop coś żnie. Kurde, ale te kamieńce to tu takie no... Widać, że tu się przelewa. O, proszę. Mówiłem, że jak w Krakowie. Patty poszła sobie kupić coś w Emporo, Giorgio Borgio, Armani. Ja myślę, że jakbyśmy się oboje ściepli, to może by nas było stać na jaką jedną parę butów. Tu stoi baba dźwiga cały ciężar kamienicy na sobie.
No tu by szło w sumie każdą jedną kamienicę nagrywać przez 10 minut, bo no... co tu gadać. No, jest przepych, kurde. Tu już wkraczamy w sferę jarmarkową, ale to jest tylko taki malutki jarmark tutaj, których tutaj na różnych placach i uliczkach Wiednia jest pełno. Patty mówi, tutaj grzanie jest 4,50 euro, czyli no 20 zł, to jak w Polsce. Jakieś chyba są sztuki pokazane na tym, że grają. A tu jaka fontanna i mi zasłonił furgonem. O! Ludzie, ale ciżba idzie dostać do głowy. Łopierana Entschuldigung. Pierwszy raz z Patrycją jemy kasztany. Muszę powiedzieć, że jestem nieco skonfudowany. Patrycja, jak twoje wrażenia z kasztana? Ciekawy smak. Tu jest znowu tak jakby luksusowo. Cholera jasna. A ja taki nieogolony. Głowa Dawida. Ludzie, nie styknie mi taśmy filmowej do nagrywania wszystkich fajnych budynków tutaj. Ja już więcej nie przyjeżdżam do takich miast. Nie wiem, mi tu już bije. Ja nie wiem co tu kamerować. Ja nie wiem co tu uwieczniać. Chyba to wszystko wskazuje, że to chyba będzie ten główny jarmark, albo no przynajmniej jeden z większych. Taki teatr zaś za nami, kurde bele. I teraz tamty się zapali teraz. Taki grzaniec, proszę Państwa. Wiener Christkindlmarkt am Rathaus 5,50 euro, czyli jakieś 22-23 zł. Ale jaki kubek dostajemy! Tu już Betlejka wiedeńska, bardzo ładna. Drugi największy kościół, jaki widziałem po Bazylice Mariackiej w Gdańsku. Jest wspaniały. Jest, no, robi wrażenie. Tu jeszcze dzisiaj jedna atrakcja okazuje się. Będziemy jechać metrem. U-Bahn. Niemiecki, angielski, hiszpański, francuski, chorwacki, czeski, chiński, włoski, węgierski, słowacki, słoweński, ruski, turecki, japoński. Nie ma po polsku. No wiecie co? O. O. Tośmy się najechali. Wysiedliśmy na stacji Niestroj Plac, a Niestroj to jest takie popularne śląskie nazwisko i ciekawe, o jakiego Niestroja się to rozchodziło. Widzicie, nie jest Niklaus taki głupi. Johann Nepomuk Niestroj, którego rodzina pochodziła ze wsi Pogrzebień pod Raciborzem. Nasz hop, ino że urodzony we Wiedniu. I co, Patty, wiesz coś? Nieczytelne to jest. Wiedeń, Austria, dzień drugi. Spałem 8 godzin, ale się nie wyspałem. Tu mnie frapują te potężne przejścia i te ogromne skrzyneczki tykające.
I wszędzie pełno fajnych, wielkich ścieżek rowerowych, czasem większych jak chodniki. Także miasto bardzo przyjazne kolorzom. To mi się podoba. O, a tak wyglądają wiedeńskie tramwaje. Takie, no takie nasze ładniejsze. Sport i zabawa. Dzisiaj dzień rozpoczęty na osłodę życia, na słodko. O, tak się żre. A na praterze, proszę Państwa, słynny ponoć młyn z wagonikami zrobionymi z wagoników. O, ale my się boimy takich atrakcji, to tylko obejrzymy. I we Wiedniu, jak widać, bardzo się lubują we wszelkiego rodzaju dynkmalach. Potężnych, wielkich. Wow! No pogoda dzisiaj, powiem wam, dzisiaj jakby taka była wczoraj, jak jeszcze miałem siłę łazić, a tu proszę. Szkoda, że pod światło, ale Uniwersytet Wiedeński. Potężny gmach, wspaniały. A tu kościół wotywny, podobny do tego, co w Katowicach na Mariackiej, tylko że tu tuplowany. Dwie wieże, u nas tylko jedna, widać, że tu bogaciej. Proszę. Tradycja pojedynków na szpady, nie, oni na miecze walczą. Proszę Państwa, taka akcja, tak zwany Käsekrainer, czyli wóżd w środku z roztopionym serem. Ciemny chleb, tam pipają jak w Ugandzie, a Patrycja hot dog z jakimś wurstem. Nie jest to bratwurst, bo bratwurst jest biały. To jest chyba, no curry to też nie jest. To nie jest Käsekrainer, to jest chyba ten cygański. 17. Zbliża się. Zimno. Co 6 godzin do autobusu. Nogi bolą. Plecaki ciężkie się obijają. Tam w tle za mną beka. No to zostało tylko znowu żryć. Tym razem zupa gulaszowa. Patrycja, smaczy? Smaczy. Tam zaś nie wiadomo, co się dzieje po nocy. Jakieś bunga bunga balangi. A my już tak po leku z Patrycją, która kuleje niczym żołnierz postrzelony na froncie I wojny światowej, w stronę dworca. Nie pada, ale wieje i jest zimno. I bardzo bolą nas nóżki. Zahaczymy jeszcze o jaką kawiarnię, no bo co tu jeszcze mamy ze 4 godziny, to jeszcze coś można wypić. Równe 4 godziny. Jeszcze można herbatki wypić. To jest najbardziej przejedzony i pity nie w sensie alkoholowym wyjazd. Ja w 2 dni nigdy tyle nie jadłem w restauracjach i nie piłem w restauracjach. Żarty się skończyli. Walimy herbatę z rumem, a potem śpimy w autobusie. I miodzik z Aro. Knut. Limuzyna na Górny Śląsk podjechała. Skłamałem. Ten jednak jedzie do Medyki. To zupełnie nie tam, co my chcemy. Godzina 4:16. Wiedeńska przygoda dobiegła końca. Oczywiście ledwo musnęliśmy to miasto. A jak dożyjemy, to jeszcze tam może wrócimy. Dziękuję Państwu za uwagę. Zostawcie jaką ocenę pod filmem i odwiedźcie sobie Wiedeń, jak jeszcze Was tam nie było. Dobranoc.